Ti Masakbayan. Ita papagayam, isabot mi kada kayo, ti umuna apasat ti serye tayo itaalawas anapauluhan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Napintas ka man, ngam apay anaglaad ti anak mo ani Amiran. Pati kadisi ka nga ikit na, kat babalawang mo ti kinatao ti anak ko. No makita dagiti kalugaran tayo, kat katawaan da. Ado timang sutil kan kwa na. Iso nga rod akin ay kayap nan ti agyan ije bantay, no iti aldaw. Ay, kaasimot di anak ko. Ijay nalatta ka din nga agmulmula ka dagiti agduduma abulbulong. Saan la ang abulbulong, tama kaagas mo't. Kay kayat nan ti agyan ijay, tamarengreng ka no kadagiti pananguy-uyaw kan kwa na dagiti tattao. No apay mo't akas jay ti kinalaad na. Nangisit ti kagudwa ti rupa na. Gapo iti dakkel asiding. Sapay kat addadot-dot na. Kas labakes. Bakes samot tinaginawam iti dayja tao. Uray kumaano saan agusing. Di mo kumamot iparupa kanyak ti kasasaad di anak ko. Tauray kas jay ti kasasaad na. Anak ko latta. Apay adi kay paylaag na adwa ijay kas labalay ni Tarzan iti tuktok ti kayo. Wen kumaa. No kabailan ti bagik ti lamiis. Nalamok namin unay ijay bantay. Nalakoy ka di amin nga inluto takan kanan, ina. Wen anak. Numabalin la kuma nga ijay tan bantay nga agnaed, ina. Nalamin ijay anak. Sa maysa, dito iti ayang ti trabaho. Agluto, ken aglako iti kankanen. Asino nga iti gumatang iti bantay iti kankanen. Pasensya kayon, no di kayo matulungan nga agisursur iti kankanen, ina. Amo yung mati makagapo. Maawatan ka, anak ko. Adun sabot tan timulam abulbulong ang makaagas iti bantay. Wen, ina. Ado pa yung timpaghangok akas tsa, ken inlutok ang mabalin a paghagas. Imbaglakit din. Tababaan ka dagiti mabasbasam iti magasin. Masursurom no kasano nga ipreserba dagiti makaagas a bulbulong. Wen, ina. Adon tinaramid ko a paghagas iti agduduma sa gubanit. Wen no saksakit. Mabalin mo nga rudon ti aglako ka dagiti agas. Ta epektibo mo't. Adon tinakapadas, anak ko. Malidayanak lang. Tano makita dagiti tattao. Kaslakit di adda makaakara sakit ko. Maplangak iti katawa da. Saan mo idan nga ikaskaso, anak ko? Patpatgan ka, uray kagura da kadagiti tattao. Adaak ditoy amang ipatpatagkan ka, Amira. Anya ka di tinanggag ko? Asi ka kanu ti dada ulo iti manguy uyaw, iti babae analaad. Panaguyaw ka di, ti mangibaga iti pudno, inakadayang? Laglagi pam ti kanayon nga ibaga, dahi di amam adato. Madi ti aguyaw, ken mangiruruman iti tao. Marayaw kami lang mat iti itsura na. Takas jay kat nga rod. Kas labakas. Sapay, gusing. Oh, di mo ka ti ammo. Ano ka no tumangad iti nga to ti mauy-uyaw sa agkid daw iti namarswa kat mapatgan. Tanya ko matikid dawan na. Amay kat kumati kas labakas apasat ti rupa na. Tapno agsilpo ti gusing na. Iso nga ado ti kumontra iti panagbalin mo addato. Taado ti pakababalawam. Narigat ti mangidaulo iti gubat, ina. Ngem ado ti padak amarayaw. No makita mi ti kasasaad tinalaad. Saan nga iti amin akan ito? Kat maaramid mo ti kayat mo. Tabay ko maasahan, ina. Anak-nak ti may sa adayang. Saan ka di nga idiadapay ti amam? Kat kanayon kayo amapan, ijay dakkel nga isla.
Ngabita, saan mo na maaramid? Taim mo nan iti sidong tinamarswa. Saan ka kadi amapan iti ayan ti proyekto mahamor, anak? Adda binilin ko amapan mangkita ama kasultan. Mapanag aganop, tay pasidak ka nagiti trabahador. Di mo lata maikat ti pagasmam nga aganop. Naragsak ngamin dagiti tao apang tadak iti mga anupak ama. Ano ka numanen tinagturong nga ayop iya kabakiran. Iti masakopan tayo. Idi nauram ti karuba nga isla. Imbag, tadabasit abantay ana magkamang iti islada kan ti isla tayo. Adda nagnaan lagi ti ugsaken balang nga kalding ang nagturong dito isla tayo. Malagip ko ti isla nga idaulwan ni Dayang Rio. Manipod na tay ti dato ijay. Napnapan kayo ka din ijay nga isla, ama? Jay dato idi tim imbay. No adda maangay nga okasyon kan meeting. Umay ditoy dagiti agduduma a dato no payabak ida. Adda na yaw awan na gorilya. Tanahan nyo! Saan, apo? Tidak ko madangran. Ti kunada, kat ijay bantay ti umok dagiti bakes. Ngam apay nga adda ka dito'y patad. Ubing tayo pa, idi. Katkasta kayon kanyak. Anya ti basol ko kada kayo. Damagan pa'y laeng. Nusak ti sika, aglemeng ako iti agnanayon. Apay ko mga aglamangak. Kat sa anak mata kriminal. Nakarkaro ka pa ngam kriminal. Amangan no adda makaramutam. Kat adda pa'y rabis mo. Dita kayo man lang. Hoy! Saan kan ngagpakpakita pa dito'y kalsada? Ijay kabakiran, ti pagyanam. Adu ti bakes akadwami jay. Apay ngagsangsangit ka simangpat. Ammom lang aruden ti kasasaad mo. Apay nga agpakita ka pa'y laijay kaadwan ti tao. Awan ka di ti karbangak amag na. Wano agpasyarmat iti kaadwan ti tao, ikit. Anya ti kay kayat mo. Agyan ka ijay bantay. Wano agpakita ka iti kaadwan. Tapno katawaan da ka. Kasano, no inak agatang ka dagiti kayat ko agatangan, ikit. Anya pa'y lang aminting kagatangan. O sarum ti adda dito'y balay. Saan ka mapanpay gumatang? Gapo ka di iti kasasaad ko. Kat agbalinak akas labalod, ikit. Nabilag samot nagiti inaramid mo ang makaagas a bulbulong, anak ko. Nabayag mo ti panag-eksperimentom. Saan ka di? Nga edi naggurigor tayo. Kat dayjay mat abulbulong ti inaramat tayo, ina. Ay, huwan mo't ket di anak ko. Isupay ti inaramat ti karuba tayo. Kat nabilag mo't. Manipod na kiseminarak. May papaniti panagaramat kadag iti makaaga sa mulmula. Isunti nang ipaayak iti oras ko. Huwan nga rod. Kan-kanayon ka pa'y nga ag-eksperimento. Dagijay tarakan ko arabit iti bantay. Pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Anya ti sakit dagiti tarakan mo? Agkukurot da. Kan nabara ti bagida. Kat edi pinadas ko nga inaramat kadakwada dagijay abulbulong. Mayat-mat. Kasla antibiotic. Ay na, lumaing kan anak ko. Babaan ka dagiti ado a libro abas-basaam. Adda pa yun, rabit kas kada marabutit apang ipadasam ka dagita apartwat mo. Nakarubot ka mo't, ading. Ingkay ka di manin aganop. Wan manan. Da kayo pala timang kita kadag iti trabahador ko. Tainak aganop iti sidaan tayo. Sigurado ang maragsakan dagiti trabahador. No adda manin insang putyo. Madingamin ti bagik no saan ko awat-watan babaan ti panaganop. Day talaunay ti pangayatan ti taukan ka, ading ko. Nalaing ka aman nakigubat. Nalaing ka pa'y amang nganop. Imbag ta adu ti maanopan asagot ti namarswa kada tayo.
Ngamno apay nga adda nanguram iti kabangiba nga isla. Awan kanumot ti suspetsada. Tarabi napasamak ti uram. Sayang nagiti babasit akay kayo iraman. Sigamo ti masabat ko, bakit aya? Ayan ka di tilaad akabagyam? Diyak mo, nunapanmanan ijay umok na ijay kabakiran. Saan nga ta, iraman uram ti umok na ako nayo? Da kayo ka di tinanguram iti kabakiran? Awan ni baga kakasta. Di na magkulaeng no saan iraman ti umok na. Awan matimbaga na. Amangan no saan iraman. Taad day ti tuktok ti kayo ti umok na. Treehouse kano day jay. Nagasat pa'y nga rod, ti kabagya mabakas. Amuyo ka di, no sa dino abanda ti ayan ti umok na. Saan ak matabakas? Tapno mapanak ijay bantay. Saan ka di iraman puuran dagiti ado amulam a makaagas a bulong anak ko? Saan sa magtiaglawlaw ti mulak? Takanayon ko adalosan, ina. Agyaman iti apo, tanalisyan ti apoy. No nasamag, mabalin na nairaman, ina. Nasayaat nga rod ta saan nasamag. Nangrugi siguro ti uram dito'y baba sa nagpangato. Nalabit, ina. No asino kat diti dakas ti panagpampanunot na ananguram iti bantay. Imbaglakit din, tada ka dito'y baba, idi napasamak ti uram. Wan nga rod, ina. Isu na laang ta. Nangalan ti daddo maamulak iti igid. Napudutan siguro. Sayang pa'y dagijay. Dinamag kanyak ni Malik. No saan ka no iraman ti umok mo uram? Saan nga taaday jay adakas amalik tinanguram? Apay ikulang ka itimbaga. Awan, ikit. Adala na lagip ko. Anuam dagiti nagado akaslat yaan dito'y balay tayo? Makaagas amin dagita, ikit. Saan amaan dito'y balay dagita? Nagado nga rod asali dito'y balay. Inton kon, inruar ko amin dagita. Saan, ikit? May mayat matlaang. No saan adirikta mainitan dagiti na aramid at tsaa makaagas. Malik, apay di karumwar di ta kwartom. Aldawan. Malaminak. Ngam nabara ti bagik ina. Maulawak pa'y. Nadamag ko nga ti makaagas abulbulong dito'y masakupan tayo. Ado kanon tinakapadas. Mamati kayo kadi ti agas na dyan alahad ina. Agdinamag nga ado kano tinakapadas. Nangruna dagiti adda allergy na iti agas amagatang iti butika. Jay inaramid na atsaa ti inaramat da. Saan pa'y anangina? Ijelangan butika ti paggatangan nyo, ina. Awan matdakas na. No padasem ti bulbulong. Tada diferensya ti kidnim. Hun gaya man niya. Bilin ti doktor. Aliklikak dagiti pain reliever. Tada diferensya ti kidnik. Pinaayabandak met dayang Rio. Anya kaditi maipaay ko kada kayo. Masakit ti anak ko. Ngam imbilin ti doktor, aliklikan na ti agas ti gorigor, kan agas para iti ut-ut. Kaya't yung kadi nga ipaaramat ti bulong amula ti anak ko, dayang Rio. Nadamag ko ngamin, nga ado kano tinakapadas kat mayhat. Mabalin ka di, nga idiliberan nak dito'y balay. Uwan dayang Rio, saan ko mabalin apagkadkadan ti kiddaw yo? Agyaman hak no kasta. Urayak ti umay mo i-deliver. Pinayabanak ni dayang Rio. Masakit ka no ni Malik. Kasapulan na ti agas mo. Masakit ti managuyaw a Malik, ina.
Imbag no kayat na nga aramatan ti mulak abulong. Adda ngamin diferensya ti kidney ni Malik. Maiparit a basta agaramat latan iti agas. Nang runa ka no para iti ut-ut. Ngam dagiti bulong nga agas ko. Awan pulos madi nga itdan na. Natural amin ti ramen na. Awan pa'y na aramat a preservative. Ikanak nga ron iti epektibo ang makaagas. Taipan ko kano iti pagtaengan da. Sige, ina. Siya ko matimangipan. Ngam amangan manen no addamang katawa kanyak. No makita da. Napigsa ka, ading ko. Dua tinaano pam. Kat imbaklay mo idaan dua. Pakibagam ka nagiti kakadwa ta umaydan. Iluto dan na ito eh. Maragsakan dalakid ni. No makita da ti inanupam. Inak pa'y aginanabasit. Nabanugak ang nangawit iti ugsaken kalding. Wala din ko. Ayaban kanton. No nakaluto dan. Ada ka di amin na trabahador iti proyekto? Ada amin, ading ko. Ngam di da mo anapan ka naganop. Saan ko nga imbaga kadakwada. Rimwar ka matan iti kwarto, Malik. Mayat ka din tirik na naimbagan ka ka din. Waninay, mabalin man ang tirumwar. Saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo pa'y. Adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta? Nga aramid matla tinalaad day ta? Tapno ado ti gumatang iti agas na abulbulong? Malik, saan ka pa'y arumwar? Takaimimbag mo. Nang runa kat adda ka no epidemya dito'y lugar tayo. Anya ko mga epidemya, ina. Saan nga ta nga aramid matla ang tinalaad? Tapno ado ti aggatang iti agas na abulbulong? Kasano kuma nga iso tinamataod iti epidemya? Anya nga iti mo tayo, ina. Aglakla ko iti bulbulong amula na. Saan mo tanangin na ti tsaa nga agas na? Kan maysa, naimbagan ka ma. Nairanran na lang, day. Talagakit di ama imbaganak. Rombeng kung mga giyaman ka, tanaimbagan. Saan ka tatila ibagbagam? Angam ina, kasanon no pudno ti ibagbaga? Madi ti managatap launay. Inyag pa'y nga rod ni Mia nga inana, tinakaagas ken ka abulong. Iso adi mo kuma, uyawan. Adda naawat ko a report. Ado kano ti aggurigur iti masakupan. Kan iti kabangibang nga isla. Dayta nga rod ti maiwarwara sa damag. Madaydayaw a sultan. Adda na kay baga. Adang iti naggurigur iti kabangibang nga isla. Kat nagasan kanulaeng ti bulbulong ti may saan nalaad a herbalis. Mayat no agurder tayo iti dayta herbalis. Para kadag iti agurigor iti masakupan. Madaydayaw. Ala, mangibaunak iti mapangumatang iti agas deta herbalis. Iti kabangibang kanu nga isla. Madaydayaw. O sige, mangpili ka kadag iti lalaki akadwaem a mapangumatang iti nasao nga agas ti herbalis. Nana, nadamag mi. Dito'y kanu ti balay ti herbalis nga adala ko na makaagas a bulbulong. Anak ko ti herbalis, basang. Ngamawan dito'y, taada ijaayan ti mulmula na makaagas. Kaya tiyo asawon, ado a talaga ti mula na makaagas, nana. Wen, balasang ko. Iso ti trabaho na. Agmula ken mangipreserba kadag iti bulbulong asaan nga agaramat iti anyaman a preservative. Mayat no kasta. Idanon ko day taadamag kan ni madaydayaw a sultan. Sige, gumatang kami iti ado. Ado ngamin ti makasapol, iti dakkel nga isla. Lambungan nyo laang akas tsa adagita. Iso ti inuman ti asinuman nga addaan iti sagubanit. Naglalaok dagito abulbulong.
Ada kano pa ipang immune system, araman dagitoy, tapno pumigsada gusti tao. Ni, nasaya at ano kasta? Ado nga rod ati istakyo no kasta. Sige, gatangan mi, katagsubli kamin tumanan. Naimbag ta simmangpet kan anak ko. Ado ti ginatang ti tao ni Sultan at siya. Imbag man, tanakadanon pa'y dito'y dagiti tao ti madaydayaw a sultan, ina. Mas dawak nga rod anak ko. Ada ka no nakadamagan da amayat ti Tiyaam. Oh, ado'y ti imbayat da. Ha? Ado ka di ti ginatang da, ina? Ado matday ta kwarta? Wen anak, basit laangan tinabati. Agsublidan to kanumanen numayat ti resulta ti Tiyaa. Masapul nga rudmanan nga agapitak iti adu abulong ngay pagangok. Ala, umay ka nga rod. Tulungan ka. Tapno adu ti magatang da inton agsublidan tumanan. Dagito'y nagatang mi at tsaa makaagas. Madaydayaw a sultan. Ala, itadyo dagita kadagiti amin na masakit. Kat ag-report kayo kanyak. Nuan niya ti resulta na kadagiti pasyente ang mawarasan iti Tiyaa. Matungpal, madaydayaw. In kami nga rod iwaras dagito'y at tsaa nga agas, madaydayaw. Kalpasan ti talong aldaw. In kayo kitaan, nuan niya ti epekto na ita at Tiyaa kadagiti pasyente. Wan, madaydayaw. Ngam ko na dagiti nakapadas iji basit nga isla, nga epektibo ka no tinasao at tsaa, madaydayaw. Pakaidayawak nga dagayam herbalis iti isla, iti masakupan ti Turaya. Iti kadi isla nga ayan ni Dayang Rio. Wan, madaydayaw. Anya ka diti basbasahin nyo, ina? Surat ang naggapukan ni madaydayaw a sultan. Maayatan, tanagasan kano amin anang tadanda iti makaagas a bulong. Aginatang da dito'y isla tayo. Ha? At day may gimatang dito'y? Ti kadilako tinalaan? Siguro. Imbaga ni madaydayaw, apag balinendan to kano amang ngagas, iti intero a masakupan ti madaydayaw a sultan. Kaya't yung asawan, ina. Agbalin amang ngagas tinalaan. Wen, dakkel pa'y ti ited ti sultan, akas gunggunana, tanakapartuat kano itinalaka nga agas. No kasta, at danto kwarta nilaad. No pagbalinan ti sultan amang ngagas iti entero a masakupan na nga isla. Kaawatan abak nang ton. Sigurado dayta. Maikanto iti dakkel a pamadayaw, ken permanente a trabaho. Masapol nga rod nga aramatak ti utak ko. Mairano dakto iti dayta a pamadayaw ken kinabaknang. Malik, anya ti kayat mo asawen? Saan ka kumangagaramid manen, iti saan na may parbang? Nalaing ken nasikap ti anak yo, ina. Isuasaan ka ang maipatugaw akas dato, taadon ti madi a record mo. Saan nga umanugot dagiti panglakayan, ti pan nakaipatugaw mo kuma. Itaman pa'y anak ka umay kayo dito'y pagtaengan mi? Kaya't ko kumapasyaran ni Amira, nana. Pasyaran ko nam. Saan ka di akat katawaam laeng ti anak ti kabsat ko? Gapo iti kinalaad na? Saan ita, nana? Nasursurok nga ayaten ti anak ti kabsat ya. Ha? Pudno ka di tinangag ko nga insawang yo? Dakes ka di? No nasursurok nga inayat tinalaad a kaanakan nyo? Mas daawak laeng. Kasladyak pa dyan. Naglaad ni Amira. Masapol apat nyo.
Masiguradok akayat nakto ni Amira. Tawan pa'y nagaram kinkwana. Nangato ti kasasaad ko itigimong. Imposible adi na kaya. Imbag, tasimangpat kan dito'y balay. Adda na patag nga ibagak. Anya ka di dayjay, ikit? Imay dito'y ni Malik. Kayat nakang arman. Ha? Imposible ati anak ti dayang kat umay na arman ti anak ko. Umay laang mangluko day ta Malik. Ubingak pa idi, kat sang kauyaw na. Kasla na pud numot iti ibagbaga na. May nga anak ti dayang. Di mo ka di kayat ang maibilang tayumot iti na nga to a pamilya no maasawan na ka? Mamati ka nga't anapod no ni Malik iti anak ko. Kasano no agtuok laan ti anak ko iti sidong na. Jak lakit di kayat ti agsagmak iti kasjay a klase ti tao. Awan pa'y amuna no di ti agbulakbul kan aguyaw. Rumwar ka kadimanen, ading ko. Mabanak agpasyari ti kabambantayan, manang. Pasyarak ti kabambantayan iti masakupan tayo. Mangikuyog ka kadi iti kadwam. Saanan, manang? Kita ang dalangan nag iti trabaho da. Nga magmaymaysa ka. Adamat ti kabalyok ani mole. Makadano naklakit di ti kabangiba nga isla. Babaan ka ni mole a kabalyok. Ang mga numasala maam dagiti managdakdakes. Ngagdakdakiwas iti kabakiran. Idi na panak na ganop. Awan mat na salamaak ang managdakdakes, manang. Bareng awan bandido ang maisarong ijay. Ading ko. Makita yung kaditi lalaki anak kaidda iti dalan iti kabakiran, ina. Ha? Kasla, awan puot na. Kan dara-darat samot. Intaarayatan, ina. Kaasimat. Ay, saan nga taamay sa bandido dayta? Bay anta ka didita, ina. Kasano, no biktima ti bandido. Adamak ko, ngam. Kasla makabasol tabat, no di tatulungan ti agkasapulan iti tulong. Asit ganta, intatulungan, ina. Paliiwan tapay ti aglawlaw, no adda kadwa na tao. Ang mga nupalabog laang dayta. Inayadan ta ti umasidag, ina. Awan ka di pa'y ni Amira, nana? Kapampanaw na. Iti kumasardam ti umay mo. Wano iti nasapa tapno madanon mo. Apay adiyo imbaga nga umayak ita. Imbagak ngam di na matintaltalak. Insultuan nak dayjay aka anakam. Nalipatan na ka di, asak to ti agbalin adato ditoy. Numatuloy dayta, isunto ti dayang. Apay ka di asaan da kapay laang ay patugaw adato. Dagiti ngamin panglakayan nga umapal. Di da palubusan a maaramid dagiti proseso arumbang a maaramid. Kayat mo asawan. Adda saan nga umanamong iti panagtugaw mo kumakas dato? Umapal ngamin dagiti sinalbag. Kastagayam. Isumit lagayam anidayang riyo pay lang ti mabigbigbig. Akas lasandi day di datong nga amam. Madlaw nga datugot ti kabalyo dito'y ina. Kaya't naasawan, adalim mabas ang nagtagi kabalyo dito'y. Kaya't ka di asawon dayta. Nga dalim mabas a bandido. Kat dinangranda to'y tao anaawanan iti po. Nalabit, ina. Agasan ta ti lalaki. Kaasimat. Ngam saan ta mabagkat? Linong mo't kat di tayan na. Tasirok mo't ti kayo. Inak pa'y mangala kadagiti ka sa pulak amangagas ken kuana, ina. O sige, tabantayak. Punasak dagiti sugat na. Madlaw ana parigat. Babaan kadagiti sugat na. Ado tinaunag asugat iti rupa ken ulo na. Dagiti nga ta bandido ti akin aramid kadagitoy. Awan mati sa bali nga agdangran. No saan nga isuda, ina? Masapon nga ilumang taday ito'y lalaki.
Ang mga nusublian dagiti bandido. Adago kayap itilingad ti dadakkel kayo. Ijay to ti pangipananta, inton makapagna, ina. Awan ka di pa'y ni Amor. Malaman Awan pa'y nga rod, madaydayaw. Itay pa'y bigat api manaw. Apay nga Sana nga ugali ti pumanaw, adi agsubliadagos. Mas dawak nga rod, madaydayaw. Kunak ngamin amang ikuyog iti kadwana. Ngam, nagkadkadmat. No awan pa'y aginggang agsipngat. Mapan kayo iti kabakiran tabiro kanyo. Matungpal, madaydayaw. Itapay laeng. Ibagak kadag iti kakadwak, tagsaganadan. No awan pa aging kainton madamdama. In kami iti kabakiranun. Rumbang asawaran nyo ti kabakiran. Amangan no adadakas anapagtang ti anak ko. Pag tinulungan ta nga ipan itinalingad ago kayab, ina. Amangan no adamanan umay ama nagdakdakas ditoy. Sige anak, saan samot nga adayo tinasao ago kayab? Ikarigatak, ina. Bagkatag ti bagina, tada kayo mat di talupuna, tapno makadanon tayo. Saan nga taan nalaklaka? No ijay indayon anet ijay treehouse ti pangikabilan ta. Tapno nalaklaka ta nga awitan. Ay, wan gayam, ina. Inaktarayan nga alaan, taas si dagmat. Sige, orayan ka anak. Maikarigatan tamat siguro ang maipan ijay gukayab. Tadwa tamat. Napigsak matkit di, ina. Naruwama kon nga agimat kadagiti mulmulak. No kasta nga agapitak iti ipan ko ijay treehouse nga umok ko, ako na niikit. Sana madlaw, nga dago kayab ditoy. Tada kay kayo alinghad sakbay adumanon ditoy. Nabanugak. Nadagsan ti lalaki, anak ko. Ipaidata iti dalumpinas abato, nga inapapak iti aduan na gango abulbulong. Tapno saan analamiis ti bato, ina. Saanan nga agdardara? Gapo ka dagiti intapal mo abulbulong. Apagpasardeng iti panagdara ti sugat na. Masapol nga adalat tatoy bandana nga iabungot ko iti rupak. Tapno saan ang mabigla ti lalaki. No makapuot, no makita na. Adakan ka day ta, anak ko. Mabalin mo mo't alingadan ti bangir arupam. Tilaang limpyo arupam ti iparang mo. Ha? Agkut ko di ti lalaki, ina. Makapuot san? Kumusta ka, Barok? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Asino ak? Tsaka mo. Ha? Nagkuti ti lalaki, ina. Makapuot san? Barok, kumusta ka? Apay nga da ka dito'y kabakiran. Asino ka? Ha? Asino ak? Tsaka mo. Anya? Saan mo nga amo no asino ka? Apay nga ado ti sugat mo. Apay ang nakapsotak. Asino kayo? Anyat inaramid yung kanya. Siyak ni Amira, kat isumat ni Ina. Nakita da ka nga awan puot mo iti sirok ti kayo. Inalada ka dito'y gukayap, tama nga no agsubli dagiti nang dangaran kan ka. Apay nga awan malagit ko. Nasakit ti bagpaging. Papanam ka di manen. Kanayon ka lang agbulakbol. Ikagumak ang mairamanak iti pamadayaw kan kinabaknang. Numay kanak iti pamadayaw, amangan numay patugawak met, kas dato iti masakbayan. Kasano kuma? Ti pagalagadan dito'y lugar tayo. Kat oray amam ti dato, no addama di a record mo, kantakrot ka.
Saan mo amatawid ti kinadato ti amam? Anya nga min day ta pagalagadan. Rumbeng dato ak kuma. Tawan nga ruden day di dato nga amak. Agbaliw, kan agbalin ka kuma a responsable, Malik. Tapno nugutan dagiti panglakayon, ti panagtugaw mo, akas dato. Inumam daytoy, kalpasan ti panangan mo. Agyaman ako na ikala kayo nga gina. Imbag na nakita dak dito kabakiran. Apay nga da kayo ditoy. Kasla adayo ti kabalbalayan ditoy. Pudno dayta. Agmulmula ak iti makaagas amula dito'y kabakiran. Isa kaya nga ano ti bulbulo nga impakpakan mo kanyak. Ken adat siya nga impapainom mo kanyak. Tapno daras ka maimbagan. Agyaman ako na ikada kayo. Dito'y kayo kanigo kayap nga gigyan. Adda balay mi ijay babati kabakiran. Adamot basit at treehouse ko iti asidag. Treehouse? Apay nga rod aditi gukayap ti ayan tayo. Dida ka mayuli ijay treehouse. Ken maysa, amang ano sublian da ka dagiti nang dangran ken ka. Iso nga ilimlim mang da ka ditoy. Nalingad ditoy ago kayam. Mangag mo ka di dayjay. Amang ano dagiti bandido dagijay. Amang ano umay da kasublian. Awan ka di pa ni Amira? Napanda iti inanay di kabakiran. Diyak maawatan dagijay nga agina. Kaslad da napatag apapapanan dayjay. Kasano nga'y amay bagak ti panggap ko kenkwana? No kanayon mat nga awan ditoy. Di ka maawanan itinamnama. Sumangpet tumo lang, ngamtay na kunakon. Sa paem, wano iti sardam ti umay mo. Idi nasapa ak, kunayo ang nasapa damot apimanaw. Idi mayak iti sardam, kunayo asaan da nagawid. Saan asigod nga aramidan na ti maturog ijay kabakiran. Gapo siguro takadwa na ti inana, iso ang naturog da ijay. Saan kayo ang mauawatan? Nagulon samot ti utak yo. Anya ti basol ko karang iti bandido. Apay adi ng randak. Dayta ti saan mi nga amo. Inton maimbagan kan makapagnakan analaing, mapantayo ijay purok mi. Masingpet kanila iti tattao iti purokyo. Kanayon dakat katawaan ti kinalaad ko. Nang runa ti anak ni Dayang Rio. Dayang Rio? Kasla nang nangagkunday ta anakan. Di mo ka di pa'y malagip tinagan mo, kan naggapuam? Apay ako nam anangag mo tinagan a Dayang Rio. Iso ti asawa tinatay adato. Awan mo't malagip ko. Apay akastoy. Agsublinto ti lagip mo. Day takit bunga ti panakadangran mo. Si Mangpet yan, ngamayan ni Amira. Imay manen ni Malik dito'y. Sapsapulan na ni Amira. Ibagam iti dayjay amalik inton umay manen. Adi nariribukan ti anak ko. Bagbaga amket di tasungbatan na ni Malik. Agbalinto dayjay adato. Agbalinto anangato ti pamilya tayo. Usarin nyo man tautak yo. Nalipatam ka din tinararamid dayjay amalik iti anak ko. Nalpasan dagijay. Ti panakaitalo tayo iti gimong ti panunutan nyo. Saan na kamamati anapudno dayjay amalik iti anak ko. Diyak ipalubos nga agtuok laang ti anak ko iti sidong na kunakmanan. Diyo among aramatan ti utak yo. Apay asaan na si kati agpaaram tabalasang kapat. Saan kat ati anak ko?
Apay ngar arikapam dagiti maimimbagan asugat iti rupak ken ulom. Sigurado adadakkel to ti piglat iti ulo ken rupak. Awan ka iti sarming dito eh. Awan sarming ko. Makapadismaya ngamin a makita ti rupak. Ado ti mangibagay jay bamaan na laadak. Katkatawaan. Ken irurumandak. Manipod nagkita ta. Nakaabong na ta ti rupam. Mabaling ta di makita ti rupam. Saan? Amang ano inton makita nak. Kat adaywan kan irurumanak to. Kas kadagiti daduma. Saan ka kumangagsangit, Amira? Iti panangas asikasam kanyak. Nakitak ti kinasingpet kan kinagagat mo. Italaang anada anak iti tao anasaya ti panakilangan na kanyak. Idi, kat nila ang nanang ko tinasaya at kanya. Kumusta ti panang sapulyo kon ni Amor? Napan kami iti amin ang mabalin aserkan ti kabalyo. Ngam awan mo't nakita mi, madaydayaw. Nakadanon kayo kadi iti kabambantayan iti kabangibang nga isla. Uwan, madaydayaw. Ayan nga rudan ti anak ko. Sawaran mi amin apurok. Kan kabalbalayan, madaydayaw. Sige, kat ikuyog mo dagiti daduma aman nakigubat. Tapno ado kayong agsawar. Matungpal, madaydayaw. Itamat lang. Rogyan min ti mapan kadagiti kabalbalayan iti masakupan. Kalpasan na, mapan kami iti kabangibang nga isla. Kabaalam ka din ti magna, ta sumalog tayo iti purok. Kabaalakon. Kaya't kumata makita ti porokyo. Agsagana ka nga rod. Inton malam, sumalog tayon. Apay asaan nga ita? Mangala kami kaniina iti bulbulong dagiti mulak a makaagas. Ibunag kan urnong iti treehouse. Apay adi ibilag iti ruar tapno daras magango. Masapulasan a mabilag iti init. Tapno saan a madadaol ti ramen na. Adapay sa bali a proseso. Tapno agtali na ti bilag na. Tapno epektibo a pagagas. May saka nga herbalist? Ibaghatakas tan. Nakiseminarak idi. Kan adalibro a pagbasbasa kadagiti proseso. Sige, taumay kayo tulungan. Kabaalak matan. No makadanan tayo ijay purok. Anya ka di tiyawag mikan ka. Tinagan mo ti kayat ko asawan. Awan mo't malagip ko. Oray anya ditang tiyawag yo kanyak. Agpada kayo kadi nga agina anakurang ti panagpampanunot na. Apay anang isangpet kayo iti burangen dito'y balay. Saan na burangen ti sangaili tayo? Di ka kumamot agbalin a bastos. Tasyak pa yan ti bastos. Nang pidpidutan nyo di tatao. Amangan numay sa bandido. Saan mo ngay taltalag ti ikit ko? Kasta na dayta. Kaslad da kurkurang na. Da kayong agina tad da kurkurang na. Kas kailan ang ngalay iti bato nga impak ulyo di tauluyo. Imbag no sa anak ang mairamraman iti mabalin nga aramidan de tao. Ha, di ta kayo manlangan. Pasensyakan, Barok. Dalusan tayo pa'y ti basit abalay di tarubayan. Taisupay laang ti pagyanam. Awan ka di ti agigyan, nana. Pagin inanaan mi iti day di asawak, no napudot ti panawan iti aldaw, Barok. Pagyamanak no itulok yung agyanak di ta, nana. Awan mo't laang ti agigan, Barok. Ano sam laang, taha basit laang abalay. Nalawa day ta na pagyanan ti may sa atao, nana. Ano sam nga rod, Barok. Ano sa inyo nga rod adalusan ka ni Amira? Tagluto akmanan iti ilakok. Nabayag ngamin ajak naglako. Jak naawatan ti ko na ni Nana Mia nga agluto iti ilako na.
Anya ti ila ko na. Agluto iti kankanan. Sana isursur iti kabalbalayan. Dayta ti pangalalana iti kwartana. Syakmat, makumikumak iti mulak a makaagas a bulbulong. Aramidek at siya a pagagas. Apay nga ijay pa'y bantay. Kat nalawa mo't ditoy. Kanayon dak asutilan dagiti tattao ditoy. Kaslasaan a tao ti pangibilbilangan da kanyak. Si kalaang tinagbalin agayim ko, sipud ubingak. Ngam nasingpat ka mat. Apay ati rupam ti kitaan da. Saan ati kinadalos ti pusom? Jakman ammo kadakwada. Ibagada abakesak. Ibagada nga ijay kano kabakiran ti bagay ko apagyanan. Ngam napintas ti treehouse mo ijay kabakiran. Pakalaglagi pakday jay iti daydi amak. Iso ti nangaramid ijay. Idi saan pa'y anatay iti sakit. Amam? Kaslaad da inawagak iti ama. Ayan na nga ta. Simurot ka diti burangan ije bantay. Umasidag kumati napintas agasat kada kayo. Ngem abugan nyo kitin. Anya ti kayat mo asawan? Namin ado nga imay ni Malik ditoy. Tagayat kin ni Amira. Ngem nangisangput kayo kit din iti burangan. Naglaad met ngarod apada ni Amira. Gapuanan laang dagiti piglat. Gapu iti ado asugat ti rupa ti estranghero. Apay nga insangput nyo. Binaybayan nyo kumaanagawid iti naggapuan na alubong. Ilyan samot. Di na pa'y ngarod malagip ti pagawidan na. Ay, napintas nga agpay so tarupam. Ngam nalaad mo ti ugalim. Pagbabaw yan yun to ti panangisang petyo iti burangan dito'y balay. Panawan nakman kiti dito'y. Tama nga numaakaran ak iti kinama di ti ugalim. Bimalbalasangan ka. Ngam nakaibaklay kakit din iti sangasako abulbulong. Ibatim, tasyak ti mga wit. Kabailak mo ti agawit. Narwama kun nga agawit iti nadagsan. Basta ibatim ko na. Siya kon ti mga wit. No di mo pala ibati, pati sika pakiawit kon. Kasano ko maapati siya kat pakiawit mo? Ibaklay ka as ibabaklay mo't iti sako. Mabalin ayamat. Apay ko maasaan. Basta saan mo nga ibatan ti awit mo. Kasladwa kayon nga awitak. Idisok man laangan. Tapno saan apati siya kat pakiaw-awit mo ako nam. Nalagan lang mat ti bulong. Iso nga orisi ka kat kabaalan kayo nga awitan. Napigsak pa lang amag na. Apay ko maapaawitan. Awan ka di pa'y ni Amor nga anak ko. Adda nakadamagan mi. Nga adda kano estranghero iti may sa apurok iti kabangibang nga isla. Madaydayaw. Estranghero kunam. Amangan mo ti anak ko day jayan. Apay adi pa'y lagawid. Dayta nga rod ti pakasdawak. Madaydayaw. Nukas ta nga rod. Intun mapan kayo ijay nga isla. Umayak mat. Umay kayo? Madaydayaw? At da ngamin inkarik ijay. Ngamga po tamakumikom tayo iti panagpukaw ti anak ko. Saan ko pa'y anaitad ti inkarik? Imbagta na sabat ka dito'y kalsada. Anya ti aramidan ta. Tapno pumanaw ti insangpat da Amira nga estranghero. Anya? Estranghero? Sino deta? Naglaad a lalaki. Puro piglat ti rupa ken ulo na. Anya? Kasanon, no ispia ti bandido ti lalaki? Daytamot ti atap ko. Ibagam kinidayang Rio. Apatiliw na ti ispia ti bandido. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasama. Papagayam, di uliwayan na denggan,
tituloy ti serye tayo itaalawas ang napauluhan. Nadalos a puso. Dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo, Steph Mero. Kaniti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.